Isai bung 41. Israel kianga Pathian kichiamna. Tuikulh gamte aw, ka maah dai sipsip unla, michihin a hatna uh thaksak nawn uhenla, hongpai nai chiat le uh, huai khit chiangin gen uhen, vaihawm dingin paikhawm ni. Suahlam akipan mi khat diktatna ziaka a khibul a a sep kuan ahia kaihalh? Aman ama a namte a pia a, kumpipate tungah vai a hawmsak a, leivui bangin a namsau kiangah a pia a, buhsi huih mut leng bangin a thalpeu kiangah leng a pia hi. Aman amaute a delh a, bittakin a pai a, a khe a a pai nailouhna lampi ah. A tung akipan suan tengteng samin kuan ahia sem a hih khin? Kei Toupa a nasem, a masapen leh a nanungpen ahihpa kei kia ka hi. Tuikulh gamte a mu ua, a lau ua, kawlmongte a ling ua, a hon naih a, a hongpai uhi. Michihin amau lawmte a panpih ua, michihin a unaute uh kiangah khamuang takin om un a chi chiat uhi. Huchiin a bulhkipna lam thu ah a hoih hi chiin khutsiam miin dangkaeng sek mi a hanthawn a, a sek a, sek mum miin sekdou sek mi a hanthawn a linlouhna dingin kilhnate in a kilh kip ta hi. Himahleh nou Israelte, ka sikha Jakobte, mi tel ka lawm Abraham suante aw, nou lei tawpna akipan a ka mite, a nawl akipan a ka mi sap, ka sikhate na hi ua, hon paikhe louin ka hon tel zaw, ka hon chihte aw, lau kei un, kei lah na kiang uah ka om ngal a, mangbang kei un, kei lah na Pathian uh ka hi ngal a, ka hon hatsak ding a, ahi, ka hon panpih ding, ahi, ka diktatna khut taklamin ka hon len gige ding hi. Ngaiin, na tung ua lungkimlou tengteng zahlak tak leh zum takin a om ding uh. Nou hon selte lah bangmahlou bang ahi ding ua, a mang ding uh. Nou hon selte na zong ding ua, na mu tuan kei ding uh. Nou hon doute lah bangmahlou bang ahi ding ua, thil omlou bang lel ahi ding uh. Kei Toupa na Pathian uh, lau kei un, ka hon panpih ding, chiin na khut taklam uh ka len ding hi. Nou Jakob tangtel leh Israel mite aw, lau kei un, ka hon panpih ding, Toupan a chi. Nou hon tanpa Israelte mi siangthou ahi. Ngaiin, buh sukna khawl thak mahmah, hiam mahmah ha neiin ka hon bawl ding. Tangte chilin ka khen zak ding ua, a mualte buhsi bangin na bawl ding uh, na zap ding ua, huihin a mut leng ding, pingpeiin a hihdalh ding a, huan noute Toupa ah na kipak ding ua, Israelte mi siangthou na hon suang ding uh. Mi genthei leh tagahten tui a zong ua, a om kei a, a lei uh dangtakin a hul khin hi. Kei Toupan amau ka dawng ding a, kei Israelte Pathianin amau ka paisan kei ding. Tangsang giau ah luite ka luangsak ding a, phaizang laizangte ah tuinak ka suaksak ding. Gamdai dilin ka bawl ding a, gamkeu leng tuinakin ka bawl ding hi. Gamdai a sidar singte, singgite, muite, thau singte ka suan ding a, gamkeu ah meilah singte, phante, singgelh chite ka suan khawm vek ding. Toupa khutin a huaite ahi chih leh mi Israelte mi siangthou in a siam ahi chih a muh ua, a theih ua, a ngaihtuah ua, theihsiam theihna ding un. Toupan Pathian takloute a chouna, na thu uh hong gen un, Toupan a chi, na paulam pen uh langsak un. Jakobte kumpipan a chi hi, huaite langsak uhenla, thil hong tung dingte i kiang uah gen uhen. I ngaihtuah theihna ding leh a tawpna dingin, theihtheihna dingin, tuma thilte bang ahia gen un. Ahihkeileh thil hongtung dingte hon theisak un. Pathiante na hi uh chih ka theihna ding un tunung chiang a thil tung dingte gen un. Ahi, i mangbat chiatna ding un leh i at chiat ding uh thil hoih hiam, thil hoihlou hiam hih ding ua, i hih ding, thil hiam hih ding ua leh, hih di ua leh, ngai un, bangmah na hi kei ua, na thil hih uh leng bangmah ahi kei. Nou hon telpa mi kihhuai ahi. Malam a kipan a mi khat ka dingsak a, amah a hongtung a, nisuahna a kipan ka min loupa, aman suang bulhkipna a bawl bangin vaihawmte a bawl ding a, belvel mi bellei a chil bangin a chil ding hi. I theihtheihna ding un kuan ahia a tung a kipan gen ngei? Aman zaw a dik i chih theihna ding uh kuan ahia gen khol ngei? Ahi, gen himhim a om kei uh, ahi, theisak himhim a om kei uh, ahi, a thugente uh za a om kei uh. Kei Zion kiangah, en in, hiai ah amaute a om uh, chi masa ding ka hi a, Jerusalem kiangah tanchin hoih ka hon tun, tanchin hoih hon tun mi khat ka pe ding. Ka et in leng mi himhim a om kei ua, amau ka dot in leng a lak ua lem thei mi thu khat leng dawng thei kuamah himhim leng a om kei uh. En un, a nasepte uh bangmah lou ahi a, thil omlou ahi, a milim sunte uh lah huih leh huih khua lel ahi hi.